Cov nas npaj lawm yav mus nrog nej saib lawv ob yim Hmoob ne sib txeeb ne muab lub tsev teb ntawm no rhuav tas. Mas peb mus saib seb muaj dab tsi nyob hauv. Lawv cov phab leeb tuaj nram npoos tuaj thiab os. Es kuv tus npawg Hlawj no yuav mus ntsia seb yog ua li cas tiag, lawv ho yuav muaj teeb meem es ua li cas ho yuav mus ua li no rau ntawm thaj chaw no. Muab tsev rhuav tag li lawm, yuav mus nyob qhov twg? Yuav ob nyuag npais ag los yog yuav me es ntej no ne. Hmoob as Hmoob as, hnub no coj phab leeb nas tuaj lawm thiab. Nkawm nas tsuj ib ntaig ntaub zuj zus seb hais tias seb puas muaj mam luj tes tawg pwg lawm. Tsuj tsuj los kuj tsis muaj mam luj tes tawg pwg thiab. Ntawm no peb tseem mus saib ze seb muaj dab tsi. Kuv ntshai tsam muaj mam luj tes tawg raug kuv tus npawg Hlawj no lub noob qes thiab tus yawg no lub noob qes xwb. Tau tau txais muaj dab tsi. Lub no yog lub mam luj tes thaum ub nais phoo Vaj Pov nqa tuaj cia rau teb chaws no ntag xav. Tawg raug noob qes mas ntshe tej me poj nrauj poj ntsuam yuav tu siab li. Yuav coj tej lub niag no tuaj tso ntawm no es tawg raug noob qes kom cov me hluas nkauj mos ab thiab cov me poj nrauj poj ntsuam tu siab nrho li. Cov li tav tas.